Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mega wita cakkaruddu. Angkat tangan kanan, Bu. Semua tangan kanan diangkat. Semua tangan kanan. Yang tidak angkat tangan kanannya, semoga kena lumpuh cepat. Goyang-goyang tangan kanannya. Kemudian angkat tangan kiri, jangan diturunkan tangan kanan, dua-duanya. Oke, semua turun tangannya. Senyum semuanya. Oke. Saya ulang salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة معراج المؤمنين. قال أيضا: أدبوا أولادكم الصلاة. ثم قال: الصلاة مفتاح كل خير. صدق الله العظيم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين. أيها الكرام، أيها الفضيلة, sama-sama kita muliakan seluruh alim ulama Kecamatan Belawa, Kelurahan Malakke yang sempat hadir, sahabat-sahabat, para asatiz, pengurus Ikadab. Kita muliakan, kita agungkan alena Petta Camat yang sangat padat jadwalnya. Saya dengar ada jadwalnya lagi, makanya saya ceramah insya Allah tidak panjang-panjang. Ya. Pak Lurah yang sempat hadir, masya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, yang berwarna-warni tidak bisa saya sebutkan satu per satu. Dari ujung kanan ke ujung kiri warnanya sangat banyak. Ada yang putih, merah, kuning, coklat, hitam, abu-abu, merah-merah, merah delima. Ya. Mudah-mudahan sudah lunas semua jilbabnya. Amin. Aman, ya. Bapak Ibu dirahmati Allah, setiap tahun kita mengadakan yang disebut dengan Isra wal Mi'raj. Jadi tungke-tungke taung mammeraje tauwe. Cuma mega tau de napahangi apa itu Isra, apa itu Mi'raj. Timakkedami bawang mammeraje, mammeraje, na de napahangi. Maka saya sampaikan pada forum kali ini, iyaro yasengnge Isra wal Mi'raj dua kata. Bu, yang pertama adalah Isra, yang kedua Mi'raj. Dua kata ini memiliki arti yang sama, tapi memiliki makna hakikat yang berbeda. Iyako to makkada Isra artinya perjalanan, Mi'raj juga artinya perjalanan. Tapi memiliki makna yang berbeda. Kenapa? Karena Isra itu, makkedai to panritata, maknanya adalah perjalanan darat, mallaleng. Iyako to mabbahasa Ogi, itu yang disebut dengan sara, mallaleng. Iyako pole koki bolata lokka ko masigi'e, mallaleki, itu yang disebut dengan sara. Iya. Iyako to makkada Mi'raj, perjalanan, tapi maknanya adalah perjalanan ke atas. Makanya ko makkadaki mammeraje, bettuanna ko mabbahasa Ogi i menre. Apa, Bu? Menre. Jadi agi-agi yenreki mammeraje asenna. Melliki motoro baru, menrekiki motoro baru, mammeraje asenna. Melliki oto baru, menreki yase'na otoe, mammeraje asenna. Melliki ranjang baru, menreki yase'na ranjangnge, engka mopa yenreki yase'na ranjangnge, mammeraje yase'na meraje'e. Nah, itu. Jadi yasengnge mammeraje menre. Yako lettuki bolata matu, Pak, tapadangi ibu e mammeraje siki iye wenni. Nah, yasengnge mammeraje menre. Ya itu. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, Isra wal Mi'raj adalah perkara yang sangat luar biasa. Sepanjang sejarah perjalanan manusia, inilah salah satu perjalanan yang paling besar yang dialami oleh manusia termulia di dunia, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memahami bersama perjalananna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu yang disebut dengan Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, mapaccingngi Puang iya pallalempenniengngi atanna, minal Masjidil Harami, pole ri Masjidil Haram ri tana Mekah, ilal Masjidil Aqsa, menuju ke Masjid Aqsa Palestina, itu yang disebut dengan Isra. Dari Masjid Aqsa Palestina, menre yase'na langi pitung lapi'e, di atas langit tujuh lapis, Allah bertemu langsung dengan Nabi Muhammad, itu yang disebut dengan Mi'raj. Makkedai pakkutanana jamaae, magasi nengka iyaro Nabitta ipallalengngi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Magai na de na langsung siseng na menre langi'e siseng mani? Halo? Bu? Magi ro Nabitta wettunna menre langi'e tarima sempajangnge, ipallaleng yolo Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Magi de na langsung menre? Engka missengngi jawabanna? Halo? Ya, depa gaga to? Wah, paham Ibu? Nabi, menurut Syekh Athaillah As-Sakandari, dalam perjalanan spiritual yang sangat agung, ipallalenna Nabitta pole Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Dena langsung dari Masjidil Haram menre langi'e tarima sempajangnge, tujuannya adalah Nabi diajarkan ilmu sosial. Bagaimana sebelum Muhammad menre ko yase'na langi'e tarima sempajang lima wettue, pahangi Muhammad. Makkeda mega tu matu tau matinulu-matinuluna massempajang, naekia dena sewa ada bali bolana. Muhammad, pahangi, mega tu matu tau matinulu-matinuluna massempajang, tapi matinulu to maggosip. Akko jokkai mammeraje, nagoso maggosip. Nakebbi ceddena, ite gere yanu, magai mabbusa kalepa'na. Nakebbi si ceddena, ite gero monri, magai iya mato jilbabna napake wenni riolo, iya si napake esso depa napura nasessa. Ite gere ya rustase, magai pura napalla isinna. Maggosip e monri. Nah, ini Bapak Ibu dirahmati Allah. Kadang kita rajin melaksanakan salat, tapi hubungan sosial tidak bagus. Maka Nabi, sebelum menre langi'e tarimai parenta sempajangnge, tarimai sempajang malisu-lisu Nabitta. Dalam riwayat diceritakan wekka 50 sempajang natarima mammulang, malisu-lisu Nabitta gangkanna lima. Namun sebelum perjalanan Nabi ke langit, Nabi dibawa dulu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Untuk apa? Ipagguru Nabitta makkeda, "Eh Muhammad, mega tu matu tau liwe tinuluna massempajang, akan tetapi liwe peddi atinna ko bali bolana. Mega tu matu tau matinulu massempajang, naekia maja ampe kedona." Halo? Mega tu matu tau matinulu-matinuluna massempajang, naekia maega makkunrai madoraka ri lakkainna, mega lakkai de nahargai benena, mega anana madosa ri tomatoanna. Kenapa? Karena salatnya belum sampai secara totalitas. Iyanatu saba'na Nabitta ipallaleng yolo untuk belajar ilmu sosial. Dari Masjidil Haram, perjalanan melihat bagaimana suku, bagaimana bangsa, bagaimana manusia, bagaimana perbedaan di antara Makkah sampai ke Al-Aqsa, manusia terdiri dari suku-suku dan bangsa-bangsa. Untuk apa? agar ipagguru Nabitta makkeda, "Sebelum menre ko langi e tarima sempajangnge, hubungan sosial harus diperbaiki." Bu, Bu, engka ga koe biasa noko ilakkainna? Vega taunna, Vega? Angkat tangan dulu. Satu, dua. Ya. Pak, biasa ki nanoko beneta? Nah, mette mana burane? Artinya apa? Mengaku makkeda iyana taunna. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, yakko engka makkunrai tuli noko lakkainna, itu biasanna lakkaie tellu penyakit nalolongeng. Yang pertama, nigi-nigi makkunrai tuli noko ilakkainna, maponco sunge ilakkainna. Iyatu ko tinoko ilakkaie nacau anrena dotie iyatu. Ya, maponco sungei. Makkedai to panritata, aganna maponco maega maponco sungena, maponco ni sungena la marupe. Apa de nulle tu tuo la marupe ko timanennaki. Nah, itu. Yang kedua, nigi-nigi makkunrai tuli noko ilakkainna, makunru dalle'na lakkaie. Melo ilo majjama lakkainna nagoso noko ilettu di kantoroe, pa de namanyameng pappeneddinna lakkaitta. Timalasa ulunna, timapeddi ulunna, de namanyameng jama-jamanna. Mattanda tangangi matu, sala-salassi tanda tanganna, makkati'i, sala kati'i, magai, tinaenggarangi nokona lakkainna ku bolana. Nah, itu. Yang ketiga, nigi-nigi makkunrai napuji tuli noko ilakkainna, majeppunna matu iyatu lakkainna magatti macoa. Depa na macoa, macoa memang ni dita. Tilo apa je'na malolo dita lakkainna na de nafaja tinanokori. Bu. Tapi engka rahasiana upagguruki, Pak. Yakko meloki tuli malolo pulana, meloki makessing massolo dalle'ta, melo tokki nalamperiang umurutta Puang Allah Ta'ala, engka to tellu penangkalna, tellu rahasiana. Yang pertama, yekko engka makkunrai tuli mannenna mannoko macai, tempele'i dui cella alinrona esso-esso. Aja. Ya, ini. Asal tuli tatempele mui dui cella alinrona, paja mannenna iyatu. Betul, Bu? Apa mega toje tu burane, melo mitai bainena macantik, tinabandingkan, nabandingkan artis e sibawa benena, de naulle pada. Makkeda magi de napada, nasaba bedai ongkoso'na. Wettukku aktif maccarama ko MNC TV, ko jokka ka studio, Pak, tette 3 subuh lettu na studio, saya ketemu itu artis-artis, Pak. Biasa utanai ro manajemen artis e, makkadaka, aga iyaro napake-pake artis e, pade lao esso e, pade macantik idita. Makkadai manajemen artis e, "Ustaz, pekke carana iyaro artis e, pade lao esso e, pade macantik, magai namatanre ongkoso'na." Makkadaka, "Siaga ongkoso'na?" Naseng, "Bayangkanni bawang, Ustaz, iyatu artis e ajana naibila bedda'na, ajana naibila kosmetikna, BH-na bawang 5 juta siddi. Iya idi BH-na beneta 10.003." Pekke carana kira-kira wedding ibandingkan sibawa artis e? Makanya, Pak, ko meloki macantik beneta, ongkosoki. Salawat dulu, Bu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Nah, ini Bapak Ibu dirahmati Allah. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sebelum naik ke atas langit yang ketujuh menerima salat lima waktu, Nabi diajarkan dulu bagaimana tatanan kehidupan sosial. Apalagi saat ini kita sedang memasuki musim politik. Musim apa, Bu? Musim politik. di mana hampir setiap hari kita berjumpa yang namanya dengan caleg. Bahkan hari ini, Bapak Ibu dirahmati Allah, mappammula Malakke lettu Kota Sengkang, mapputaraki lewat Lancirang, Pak, hampir setiap sudut jalan engka maneng baliho tattempele. Yekko melo ibaca maneng yero balihoe, pettu renna motoro'e depa napura ibaca maneng. Saking egana tau tilo mancaji caleg. Dan salah satu ciri banyaknya orang stres di Indonesia, ternyata itu pasca pemilu. Jadi coba ni matu mitai, Pak. Yakko purai pemilihan matu tauwe, tappa mega situ to stres. Iya. Iya, mega to stres. Mage kira-kira na stres? Nasaba de namakessing hubungan sosialna. Mage de namakessing? Satu, napuji massogo. Tilona sogo, nasogo tauwe. Namaccani masyarakat e naseng, "Ambil uangnya, jangan pilih orangnya." Ada caleg di sini? Hah? Nappa nangka masigi ujokkai makura calegna, Pak. Saya keliling, Pak, saya dari Bone, dari Makassar, itu sampai Sulawesi Tengah saya ceramah, Pak. Paling sedikit itu lima caleg dalam setiap acara, paling sedikit itu. Ya. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah, aja na tasogo, Pak. Makkedai ceramana gurutta Ustaz Yusuf pole Sidrap, iyatu ko massogo i tauwe, na dena namadosa iyatu. Apa makkeda memangngi Nabitta, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Tau massogo tirisogo langsung tama ranaka. De nakkeda madosa, iko madosa wedding matoba. Tapi yakko massogo i langsung ke neraka. Bettuanna de naga toba'na. Hati-hati nih, Pak. De nakkeda Nabitta tau massogo to risogo madosa. Makkeda Nabitta, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Nigi-nigi tau massogo to risogo langsung ke neraka. Halo? De to gaga biasa massogo, kue biasa maneng mi sogo. Hati-hati, Bu. Bapak Ibu dirahmati Allah. Hubungan sosial ini harus diperbaiki. Ko masolangi hubungatta sibawa padatta rupa tau, Pak. Iyanatu biasa engka adanna to riolota makkeda, "Makkaddaro alinrona, makkaddaro uttuna, nataro suju." Naekiya amala'na de nalettu ri Puang Allah Ta'ala, magai siattaggattungengngi amala'na sibawa hubunganna sibawa padanna rupa tau. Jadi ini hubungan, Pak, harus diperbaiki. Apa mega tonga tau lolonga, Pak, mabbali bola gara-gara passiri cemme bawang nappa ngewangi. Mappangadilang 3 taung na de naselesai. Halo? Cemme'na mi nappa ngewangi. Lo itanengi barelle de nawedding, itanengi ase tia tuo. Pekki carana cemme mi nappa ngewangi, Pak, mappangadilang. Iyapa ko makkadaki galung 5 hetto nappa ngewangi, wajar. Na iye kadang mabbali bola, Pak, cemme'na mi nappa ngewangi mappangadilang. Halo? Engka ga koe makkoro? Mabbali bola de nasewada. De to gaga? De gaga koe, insya Allah, cuma biasa mi siempurui. Melli motoro bali bolana alena merrung. Melli motoro bali bolana mangerrengngi. Melli kipas angin bali bolana maccenni. Deparo nenre haji bali bolana, ya nenre haji bali bolana, alena tama rumah sakit haji. Nah, ini Bapak Ibu dirahmati Allah. Magai lasa ati kennai. Ya, ini bahaya, Pak. Bapak Ibu dirahmati Allah, hubungan sosial harus diperbaiki. Sangat miris kita lihat sekarang, Pak. Kadang-kadang pada-padaki massempajang, pada-padaki mappuasa, pada-pada siddi puatta, pada-pada syahadatta. Tapi kadang-kadang de nasicoco, lettu mate de nasewada. Banyak terjadi. Betul tidak, Bu? Iya, apalagi sekarang musim politik, mega hanya beda pilihan saja massasa. Seddi pilih Prabowo, seddi pilih Anies. Kada de nasicoco gangkanna mappangewang. Aja natapegau'i bangsana ro, Bu. De gaga wasselena. Betul tidak, Bu? Iya. Apalagi bangsana tu caleg-caleg e, we, liwa egana. Tattale. Na itu caleg e sibawa Habibie pada-pada accana, tapi maccapi caleg e na Habibie. Iya caleg e, Pak, sibawa Habibie aga perbedaanna? Siddi bawang. Iya Habibie kappala luttu napaluttu. Iya caleg e bola, galung, dare napaluttu maneng. Wah, bolana tomatoanna nabaluki, dare'na tomatoanna napasanra, itu hebatna caleg e. Iya Habibie galung mi aga senna, kappala luttu mi napaluttu. Iya caleg e namo bola, galung, dare, pangimpang luttu maneng. Nah, hati-hati, Pak, ini bahaya. Bapak Ibu dirahmati Allah. Ya, yang merasa dirinya caleg jangan tersinggung. Ini nasihat agama. Ya, sebaik-baik kita adalah orang yang menerima nasihat. Mudah-mudahan terpilih ki. Ya, ko de' ta terpilih, ya memang begitulah ketetapan Allah. Karena kenapa? Tadi dikatakan oleh protokol kita, oleh Pak Camat juga, sudah ditentukan oleh Allah itu. Alladzi qaddara fahada. Allah yang telah menetapkan takdir fahada, jalan-jalannya takdir sudah ditetapkan. Ya. Jadi sudahlah, tenangkan hatita, pilih sesuai dengan hati nurani kita siapa yang menjadi pilihan kita. Jaga persaudaraan, jaga silaturahmi. Itulah tujuannya Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, diajarkan ilmu sosial. Bu, Bu, loka tanaiki, Bu. Halo, tanaiki ya. Engka ga koe, iya ko tamai kamara'e lakkainna, tinapoji mopi monro manonto yolona televisie? Ha? Bang aku maneng tu. Ini juga bahaya, Bu. Hubungan keluarga, Nabi mengajarkan, "Idza dakhaltal ghurfa faruddu ilai." Yekko tamani lakkaimu lalenna kamarae, accue ko tama kamarae. Itu ajaran Nabi. Ajana monro manonto yolona televisie. Iyapa natama kamarae tette 12 wennie, tette 1 wennie. Makkeda mani lakkainna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda, "Niga mate, Bapak?" "Mate la marupe nappa ko tama. Denre pa na ti upesse mucia tama." Maga. Bu. Bu. Ko tama kamarae lakke, taccue ki tama, Bu. Bapak Ibu dirahmati Allah. Setelah Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, perjalanan darat, Nabi dinaikkan di atas langit, menre'ni Nabitta yase'na langi'e, degaga nakkattai Nabitta kecuali hanya diberikan hadiah oleh Allah. Hadiah yang menjadi pengukur keimanan seseorang, hadiah yang menjadi penentu seorang itu Islam atau tidak, hadiah yang menjadi kunci segala kebaikan, di mana dalam beberapa hadis sudah dijelaskan, "As-salatu imaduddin," na iya sempajangnge tianna agamae, "As-salatu miftahu kulli khairin," na iya sempajangnge goncinna sininna amala madecengnge. "Awwalu ma yuhasabul abdi yaumul qiyamah as-salah," amala mula-mula riparessa iyanaritu sempajang. Jadi sempajangnge, Pak, kunci keimanan kita yang sesungguhnya, iyenaro natarima Nabitta, wettunna menre yase'na langi pitung lapi'e, natarima langsungngi Nabitta, iyanaritu sempajang lima wettu. Bu, matelo maneng maki massempajang? Ha? De? Makkediga iye, makkediga de? Allah. Atinuluki massempajang. Rogiki mammeraje, mammeraje, tipenno masige mammeraje, na de mato tassempajang. Tungke-tungke taung yopi ustaz e maccarama, ko de usala wek, sudah tiga kali saya mengisi di sini, Pak, ceramah ini. Iye. Alhamdulillah jamaah selalu banyak. Tapi de wissengi ko massempajang lima wettu tau. Iye. Yang paling penting, Bu, ajana nati meraje bai jokkai na de na tu massempajang. Rogiki. Bu, Magi tammekko? Menghayal. Iyatu iya ko engka makkunrai mammekko, herang. Apa itu makkunrai iya jama-jamana mi metto mannenna. Iye, maccarama tauwe, maccarama to yawa. Iyapa namanyameng nyawana, ko nagoso mannenna yolo, nateddui anakna, nagoso mannenna. Nacemme anakna, mannoko to. Mannasui, mabbette balei, lupe-lupe minynya'e, lupe-lupe to miccunna. Kenapa begitu, Bu? Karena memang fitrahnya wanita napoji mannenna. Iye. Jadi ko nanokoki beneta, Pak, ammekko bawanni, jama-jamana me itu makkunraiya napoji mannenna. Iye. Nenena makkunraiya riolo, penna riolo memang nenena asenna Hawa. Nenena burane niga? Adam. Yekko iteppu asenna Hawa, ka tabukka patimue najaji. Asama manekki gare, Bu? Satu, dua, tiga, Hawa. Satu, dua, tiga. Adam. Tattutu timue. Makanya itu makkunrai, tuli tabbukka timunna. Wa, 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 itu makkunrai. Iya tosi ko burane tattutu timunna Adam. Iyanatu namega burane tattutu timunna mella matanna. Kamata-mata, katama-tama, kateme-teme. Magai tattutu timunna mella matanna. Iya tosi makkunraie, tattutu'ni matanna mabbaconcang mopa timunna. Loni matinro mannenna sitega ko pole pa engka si wengkalinga kabar janda si mugandeng ya. Maja mucia paja mannenna. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbaiki hubungan dengan sesama, Pak. Saya juga keliling ceramah, Pak, dari Sabang sampai Merauke. Saya banyak menjumpai pengurus masigi de nasewana. Pengurus masigi de nasicoco, iya paherakka iya, Pak. Iyapa ko pengurusu pangempang, pengurusu paroyek, de nasewa ada wajar, mage engka paroyek. Tapi ekko pangurusu masigi de nasewa ada herangnga. Magai masigi je murusu e. Ahera mulellung, maga tosi nangka sibenciko antara ketua panitia bendahara kaga sitattarejja. Halo? Iye nassu ketua panitia nacurita bendahara e. Aja mengkalinga adanna Pak Bendahara, magai nallia motoro ni na masigi e. Massui bendahara e, alena si maccarita. Aja mengkalingi adanna Pak Ketua, magai macca bawami ti mannenna, mannenna, na degaga sumbanganna ko masigi e. Manengka pangurusu masigi, alena si carita, alena si tattarejja, alena si carita monri. Halo? Tapi degaga ko Belawa makkoro, degaga. Ko minro Pulau Selayar ke bawah. Okko Belawa makessing maneng pangurusu masigi e. Betul? Alhamdulillah. Ini, Pak. Dan lebih parah lagi, Bapak Ibu dirahmati Allah, mega ulolongeng passempajang. Pada-pada massempajang, seddi imang newa sia naccueri, sideppe massempajang seddi saf, kadang-kadang sideppe massempajang, Pak, de nasicoco. Magai, seddi tau melo naparape ajena, seddi tau nacaccai gerru ajena. Ayo biasa to terjadi. Iya nassempajang nagarambang ajena tauwe yawa. Napecu ajena tauwe, napaddeppe si ajena, napecu ajena tauwe, napaddeppe ajena, loi tuddu siseng ajena, aje aga iyati maddeppe-maddeppe, gangkanna sijagguru ko masigi. Makanya Imam Syafi'i dalam mazhabnya, kalau merapatkan salat, karena kita kan mengacu kepada satu hadis itu, rapatkan saf, karena saf yang tidak rapat akan dimasuki sela-selanya oleh syaitan, oleh iblis. Tapi merapatkan saf menurut Imam Syafi'i bukan hanya merapatkan kaki, tapi mankibin bimankibin, merapatkan bahu dengan bahu. Jadi, ekko tapaddeppe ajeta, napecu ajena tauwe, aja tapaddeppe wekka dua, apalagi wekka tellu. Nasaba magi mega tau nacaccai gerru ajena. Engka to tau nakenna bikung ajena. Engka to tau magele-gele ko igerru ajena. Makanya kalau sudah mendekat satu kali sampai dua kali, orang minggirkan kakinya, jangan dekatkan sampai tiga kali. Itu cara melaksanakan salat. Apalagi? Takbiratul ihram. Siddi matanre takabbere'na, siddi mariawa takabbere'. Kan ini mallaing-laing to ye. Mallaing-laing. Engka to ko takabbere'i. Pappada ya tu ko lo mammusu tai. Ye nakkai jarina liwa tanrena. Allah. Tappa mate si cedde'na naseng tareka aga sia liwa sebbuna na dikko tanrena jarina nataro. Massasa si ko masigie. Ini juga parah ini. Engka to tau mariawa nataro. Allah. Pappada to nakenna stroke. Allah. Kan mallaing-laingeng. Dan itu tidak perlu yappagewangi. Aja namurusui tauwe, assempajanno. Engka toje tau massempajanni tauwe, alena mopa ti murusu tauwe, sala-salangi anunna iyage. Loko gaje tu massempajang, loko ga pemilu. Munilai maneng tauwe. Hei, padecengi sempajatta. Ini, Pak. Perbedaan pendapat, perbedaan mazhab jangan sampai menjadikan kita bertengkar. Ya, itu, Pak. Apalagi kita di sini, di Indonesia, sangat berbeda dengan negara-negara lain, seperti Saudi Arabia. Ya, biasa te ko loi umrah, loi haji, biasa yaro ko massempajang i Masjidil Haram, Masjid Nabawi, selesai sholat lima waktu, de itu natappa massempajang sunnah tauwe, de gaga doa berjamaah. Tappa matteru tettong, bahkan kadang-kadang sholat mayat, sholat jenazah. Massempajang to mate tauwe. Makanya, de napada idi koe, engka to melo kacue-cue, de na namelo majjama ko pura massempajang, de na namelo mello doang. Iya nakkeda na imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," magatti tettong, samanna lo napuja maneng tela ri monri. Engka to tau makkoe, iyaro de namelo aga senna, massempajang sunnah, de namelo mello doang, de namelo majjama-jama, ko massempajakki, ajjana tala sap mariolo koki ro monri monroe. Apa loki matteru lari. Ah, iya tauwe melo yolo mello doang. Ya, iyaro melo matteru lari aja muala mariolo. Ah, itu konsep di Indonesia begitu, Pak. Ah, ini Bapak Ibu. Apa mega tonga je tu tau iya natetto naluta maneng tauwe. Wah. Semakada aga nalellu sisenna massuin monro matommi bawa ko ya aga senna warung kopi e. Mapperi-peri ladde, apa salahnya duduk dulu zikir-zikir, sholat sunnah. Ini, Pak, sholat, sholat. Saya pernah di Jakarta, di Masjid Istiqlal itu kedatangan tamu besar, Imam Masjidil Haram, namanya Syekh Sudais. Ini Syekh Sudais datang di Masjid Istiqlal Jakarta, dipersilakan jadi imam. Isuro mancimang sempajang subuh. Wattunna mappassempajang, nataro maloppo bismillahna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Kemudian rakaat kedua kunnu Syekh Sudais. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait, ya. Kemudian setelah memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," dia zikir berjamaah. "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Selesai itu dia doa berjamaah. Engka jamaah makkutana, "Ya Syekh, kenapa kalau kamu sholat di Mekah, di Madinah, tidak besar bismillah? Kamu tidak kunut kalau subuh. Selesai assalamualaikum, tidak ada doa dan zikir berjamaah. Kenapa memimpin sholat di sini, di Indonesia, kamu baca kunut, kamu baca bismillah besar, kemudian kamu doa berjamaah?" Apa jawaban Syekh Sudais? "Karena di Saudi Arabia saya memimpin kaum yang tidak kunut, dan di Indonesia sudah menjadi adatul muhakkamah dengan mazhab Imam Syafi'i. Di sini kunut di rakaat kedua, bismillahnya jahar, kemudian doa berjamaah. Dan orang yang saya pimpin semua rata-rata semua kunut dan semua besar bismillah. Maka saya memimpin sesuai dengan mazhabnya di Indonesia." Itu namanya toleransi. Iya tosi idi dena isseng makkada imang pole tega tu. Wah, nappai si aga senna, nappai tellu uleng pole makkulia ko Juppandang. Engka lisu dena namelo kunnu, dena namelo mammaulu, dena namelo mabbarasanji, dena namelo bid'ah manenni. De issengngi makkada imang pole tega. Sedangkan imanna Masjidil Haram kunnu ko Indonesia. Ini kebablasan. Ya, kadang-kadang kita jumpai begitu, tapi di Belawa tidak ada begitu. Saya yakin orang Belawa tidak ada begitu, apalagi Belawa ini adalah daerah keturunan para ulama. Di sini lahir Anre Gurutta Yunus Maratang, Gurutta Hamzah Badawi, banyak guru-gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, semua di sini di Belawa. Keturunan ulama itu Belawa. Nah, makanya ni Belawa banyak dapat syafaat. Insya Allah sininna masyarakat na Belawa tama maneng suruga. Kenapa? Karena ulama-ulama ini akan jadi syafaat matu. Nobbi maneng sikamponna tama suruga. Cuma engka mato matu de nayobbi tega yaro termasuk pahalo-halo. Nah, karena data yang ditangkap oleh polisi di Sulawesi Selatan banyak itu data pahalo-halo yang ditangkap dari Belawa. Tapi di sini tidak ada, tidak ada. Ya, betul tidak? Tidak ada. Nah, Bapak Ibu dirahmati Allah. Setelah Nabi diajarkan bagaimana memperbaiki hubungan sosial, pekko carana ipadecengi hubungatta sibawa padatta rupa tau, Nabi diangkat ke langit yang ketujuh, kemudian sampai di Al-Mustawa, Sidratul Muntaha. Nabi diberikan hadiah yang disebut dengan salat. Kenapa salat? Karena salat ini sinyal antara hamba dengan Tuhannya. Tau de'e nassempajang, putus jaringan antara Tuhan. Makanya yekko engka tau makessing HP-na, melo mattalipong, naekko de gaga jaringanna, pasti de nawedding mattalipong. Betul tidak? Namo mega pulsana, yekko de gaga jaringanna tidak bisa tembus. Betul? Begitulah orang yang tidak salat, namo mega doina, namo matanre jabatanna, namo mega waramparanna, yekko de nassempajang, putus sinyal hubungan antara hamba dengan Tuhan. De namakessing sikone'na antara ata na Puang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin," na iya sempajangnge meraje'na to mateppe'e, hubungan antara hamba dengan Tuhan. Ya, ini, Pak, sempajakki. Sempajangnge nalawaiki pole gau majae, gau mungkare'e. Sudah jam berapa? Dekat masuk waktu asar. Na iya sempajangnge nalawaiki pole gau majae nennia gau mungkare'e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Na iya sempajangnge nalawaiki pole gau majae nennia gau mungkare'e. Gau maja dena napigau'i tauwe ko pura nassempajang, dena. Iyatu ko to massempajang, dena napigau'i. Halo? Engka tanaika, Ustaz, maga pale nengka tau matinulu mato massempajang, maja mato sifa'na, mabbalu ko pasae napakeru timbangangnge. Ustaz, engka mato tau matinulu massempajang liwa pabbellena. Ya lebih parah lagi, Ustaz, engka tau lokka massempajang sandala colakeng napake lo masigie, sandala baru napake lesu. Sandalana Pak Imam nalariang. Bagaimana itu, Ustaz? Padahal iyaro sempajangnge nalawaiki pole gau majae nennia gau mungkare'e. Untuk menjawab pertanyaan ini, saya jawab dengan satu hikayat. Ada di dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Ada salah satu kisah seorang pencuri. Taisseng pencuri, Bu? Hah? Panga. Aga pi? Pancuri, panga, tellola, parampo, pakoro, pakocci, pangole. Iya maneng naro? Panga, parampo. Seorang pencuri ini suatu ketika dia beraksi di kota Madinah. Kemudian yang tugas ronda pada saat itu, tugas jaga malam, salah seorang sahabat Nabi yang sangat pemberani, namanya Utsman bin, apa, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Iyaro pangulutta Umareng tau paliwarani, rondai. Natikkengngi parampo'e, pangae, pancurie. Langsung memanni nasio. Natiwi lao yolona Nabitta, "E Muhammad, surona Allah Ta'ala. Iyena perampo'e tuli mala manengngi agaganna tekko Madinah, rette'i jarinna, e surona Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Tunggu dulu. De'sa natappa narette'i jarinna." Makkutana yolo Nabitta madeceng-deceng okko perampo'e, "Eh, perampo' panga parinnau. Mage mennau? Mage, aga senna muattellolang?" Makkedai iya perampo'e, "Eh, surona Allah Ta'ala, megani jama-jama pura ujama, de'gaga mattuju. Purana majjama okko kantoro'e massala-salang, purana mahonor 3 tahun naseng keluar gaji na de'gaga massu. Purana majjama menjadi sales ko pembiayaangnge na de' nengka gaga mattuju-tujung. Pura manenni ujama jama-jama makessingnge na de'gaga lo mattuju." Makkeda Nabitta, "Siattaunno mancaji panga." Naseng surona Allah Ta'ala, "Nappaka 30 taung mancaji perampo." Makkeda Nabitta, "Wah, mitta-ittani tu e." Naseng, "Iye, alhamdulillah. Sudah profesional." Akhirnya Nabi mengatakan, "Ya Umar, biasa muaga mupassu sekke'mu okko tauwe?" Makkeda Pangulutta Umar, "Ya Rasulullah, de' nengka warengngi sekke', nappa nami metto wita iya tauwe." Makkeda Nabitta, "Iko sala Umar, nasaba engka mopa masyarakatna Madinah de' muarengngi sekke'mu, na tau sogiko. Jadi akko engka tau sogi de' napassui sekke'na, wedding matu yenreki bolana." Umar disalahkan oleh Nabi. Kenapa? Gara-gara kamu ini orang jadi miskin. Coba lihat hebatnya pemerintahan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian diikuti oleh para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang terjadi? Iya Nabitta napadangi, narejo lo solusi. "Eh, perampo', eh, panga, upagguruko ga rahasiana agar kamu diberikan rezeki yang halal oleh Allah dan derajatmu diangkat oleh Allah." Makkeda perampo'e, "Pagguruna' surona Allah Ta'ala, iyanatu melo wisseng." Makkeda Nabitta, "Rahasiana de' namega, siddi bawang." "Apa itu?" "Jagaingngi sempajammu." Iyamiro pasenna Nabitta, de'gaga laing. Aga, Bu? Jagaingngi sempajatta. Makkeda perampo'e, "Iyaro ga bawang surona Allah Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Iyaro bawang. Tapi seddi sara'na, tungke-tungke melo ko papolei sempajangnge, aja lalo muallupaingngi, fa'adzin qabla shalah, ebbakko yolo nappa massempajang." Inilah yang dijadikan sebagai rujukan dalam mazhab Imam Syafi'i, tungke-tungke melotta massempajang salatan maktubah, sempajang lima waktu, itu kita disunnahkan untuk azan dulu, baru iqamat, kemudian salat. Namo cileleta, ye kokoki bolae, loki massempajang, baki yolo. Nah, itu. Ye parampoe yarengngi sara. Tungke-tungke nadapina wettu sempajang, assempajakko, salai maneng jama-jamammu. Dan syaratnya bako yolo nappa massempajang. Makkeda ye parampoe, surona Allah Ta'ala, wedding moga yakko puraka massempajang, lokka sika mennau. Yekko puraka mennau, massempajang sika. Apakah Nabi marah? Tidak. Nabi berdiam, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangguk-ngangguk. Kadu-kadu mi Nabitta. Akhirnya sang perampok ini mengatakan, "Ya Rasulullah, syarat akan saya lakukan." Makkeda Pangulutta Umar, "Saya saksinya." Akhirnya keluarlah perampok dari hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasalainni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lettu ri bolana, matinuluni massempajang. Setiap waktu salat, dia ke masjid. Bahkan dia ko cilelena, bang yolo nappa massempajang. Itu rahasia dia lakukan. Akhirnya suatu ketika, nadapisi wettunna makura-kura balancana. Malasa benena, malasa tomatoanna, malupu anakna de nakurang manre, gangkanna mappikkiri sinasengae, nadapini wettunna laoka mennau ya. Pura massempajang issa, mello doanni ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, melo sika matu lokka mennau kuwenniwi. Afa malupu ka kasi, malupu anakku, malasa beneku, degaga kasi doi wedding upake, melo ka lo menno Puang, Al-Fatihah. Akhirnya tengah malam, alhasil tengah benni ni, iyenna parampoe meloni lao maddampo, melo lao mennau, melo lao mattellolang. Napakeni pakeanna, keluar dari rumah tengah malam, bolana memang na to paling sogie ko Madinah nenreki, nalettuki bolana melo nenreki. Kemudian dia naik, masuk di kamarnya dengan lancar. Nainappa nabukka lamarinna, nagoi nacungkil. Sininna yaro intan permata, berlian, emas, uang, semua dia ambil, dinar, dirham. Masukkan dalam karung, napaddi karung maneng. Wettunna mammennau, nala maneng agaganna to sogie. Iko pada parampoe makkokkoe namo talapisina tena lato, nala maneng ro talapisi. Nateppaku karungnge. Purai nala maneng napaddi karung, tiba-tiba pa tamai wettu subue. Tama wettu subue. Nenggarangi pasenna Nabitta makkada, agi-agi mujama, iye natama wettu sempajang, bakko nappa massempajang. Terpaksa na iyaro barang purae napaddi karung, napalessoi tengngana bolana to sogie, nappa bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masedding punna bolae. Nateddu lakkainna, "Bapak, otokko, magai engka tau bakko tengngana bolae, liwe kanja suarana." Mette lakkainna makkeda, "Tennanno, Mak, natamakiki malaeka." Natamakiki malaeka. Gangkanna moto lakkainna nateddu maneng anakna moto majjenne. Otono nak majjenne, natamakiki malaeka, aro bang ri tengngana bola. Majjenne maneng si di bola, gangkanna lao tettongi monrinna iyaro parampoe, pangae. Purani bang iyaro pangae, La ilaha illallah. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma. Selesai. Massempajang sunna'ni punna bolae, massempajang sunna toi pangae, massempajang sunna maneng benena anakna. Selesai sholat sunnah, tettonni kame parampoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selesai kame, napersilakkanni punna bolae mancaji imang. Majuki Puang, kita adalah tuan rumah. Makkeda punna bolae, idi na mancaji imang, idi malaeka. Naseng tenniaka malaeka, parampoka, naseng de malaeka ko. Sigetta-getta punna bolae degaga lo mancaji imang. Terpaksa parampoe mancaji imang, Pak. Perampok jadi imam. Akhirnya perampok memimpin salat. Sawwu suhufakum rahimakumullah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Matettiwe matanna punna bolae naseng kessinna suarana malaeka. Dengan khusyuknya salat, selesai salat, Pak, singkat, selesai massempajang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mello doanni ya parampoe. Ya Allah, 30 na taung ettana mancaji parampo, nappa nengka masengnga malaeka. Toba'na Puang, toba'na. Makkeda punna bolae, amin. Amin. Ya. Selesai salat, majjama-jama punna bolae sibawa parampoe. Selesai majjama, meloni medde parampoe, tiba-tiba naitai punna bolae engka karung tengngana bolae. Makkeda, "Sini dulu, aga iya maddi karung?" Makkeda ero parampoe, "Denre pa wakkada parampoka. Sininna iyatu agagammu maneng wennau." Aga naseng punna bolae, "Sininna iya maddi karungnge, ala manengngi barakka'na malaeka'ko. Alai barakka, barakka. Barakka." Ayo, Pak. Napada benena naseng, "Kamopa ko lamari, are manengngi barakka." Akhirnya sang preman tadi pallesu bolana, nateke iyaro nai ulaweng. Ulaweng doi lettu bolana mancaji to sogi. Apa hikmah daripada kisah ini, Bapak Ibu? Mungkin saya meramu dengan cara yang gaul agar mudah dipahami. Bayangkan, Bu, siddi rahasia napancaji Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau jagaingi sempajanna paling minimal diberikan dua kemuliaan. Yang pertama, nigi-nigi tau jagaingi sempajanna, diberikan rezeki yang halal. 30 taung ettana mancaji perampok, tidak ada yang menghargai dan menghormati, masessa jama-jamanna, Allah kasih rezeki tidak disangka-sangka, jadi orang kaya, halal, nasaba yarengi, ala manengi, malaika ko, alai. Nah, halal itu, Pak, jadi orang kaya tadi itu perampok, Pak. Yang kedua, nigi-nigi tau jagaingi sempajanna dimuliakan oleh Allah. 30 tahun tidak ada orang yang pandang. Akan tetapi Allah muliakan, diberikan dia gelar yang sangat mulia. Digelar malaikat. Siapa yang menggelar? Bukan manusia biasa. Manusia terkaya di Madinah. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya Abdurrahman bin Auf rahimahullah ta'ala. Sahabat Nabi paling kaya. Iyanaro denre punna bola yenreki okko perampok, Pak. Apa hikmahnya tadi itu? Ko meloki makessing dalle'ta, makessing mattuju laleng jama-jamatta, jagai bawanni sempajatta. Apa megani wita siselle uttuna tettong, kiri kanan, kiri kanan, majjoge'ni panta'na. Kesimpulan nih, apa yasa di matekko tona. Bu, ko lesuki matu bolata, Bu, makkutana lakkaitta, makkada aga caramana ustaz e ko masigie metta ladde. Akkada bawanni, assempaja bawanno. Makkada aga pi, assempajako, degaga laingnge. Pokokna assempajako, iro bawang intinna, Pak. Ya, jadi ko lettuki bolata suro anatta massempajang, lettuki bolata suro lakkaitta massempajang, suro bali bolata, suro salessuretta, assempajaki. Contohkan, lokkaki bottingnge, mega sibawatta, pura maneng mabbedda, degaga melo majjenne, idi contohkangngi. Makkada massempajaki, mate amekki matu. Ya, itu harus selalu budayakan as-shalah. Ko makessingi sempajatta, insya Allah salamaki lino lettu akhirat. Iyana wala sebagai pallisa wettu, mari kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan majelis kita ini menjadi majelis mubarakah, majelis napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم اجعلنا أهل الصلاة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.